Við erum í dag 1600 fleiri í arbeiði en það voru fyrir 4 árum síðan. Við erum fleiri að lytta og það ger það lættari hjá okkur öllum. Vöxtur vefurinn til velferð. Vöxturinn kemur sannilega eisini frá smærri fyritøkum og sjálvstøðugt vinnurekandi. Við vilja gera það lættari að vera sjálvstøðugt vinnurekandi særliga yfir fyrir almennu myndlægum. Her að trætt vilja við gera uppjáingar af almennu tænastun og byggingun og eins slugan hótt að eisini smærri fyritøkur og sjálvstøðugt vinnurekandi kunnu bjóða. Ta Fólkaflokkurin sigur það, svo meina við það.